Og áfram höldum við hér í föstudags þætti N4. Byggingavísitala er eitthvað sem við flest þekkjum, en það líka stundum talað byggingakrana vísitölu og þegar eru margir byggingakranar í gangi eða fyrir augum fólks, þá talað að það sé þensla á markaðanum. Friðrik Ágúst Ólafsson hjá Samtökum iðnaðarins, já, það þensla á byggingamarkaðanum, eða ekki? Nei, að okkar mati það langu vegu frá, en við heyrum þetta oft. Það komið þensla, það komið önnu bóla 2007, en þegar við erum að rýna markaðinn og gerum greiningu reglulega, förum og teljum húsnæði í framleiðslu, þannig að við áttum okkur vel á því hver staðan og þá skoðum við líka hvað hver þörfin og hver uppsafnað þörfin og annað, að það sjáum við að staðan í dag langt í frá að vera bóla eða þensla. En það má kannski segja sem svo að það þensla í verðmyndun húsnæðis allavegna á höfuðborgarsvæðinu. Það allt annar hlutur og það má ekki blanda þessu tvennu saman. En þegar að fasteignaverðið ríkur upp eins og hefur gert, það hefur hækkað mjög mikið fasteignaverðið, sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu og sumstaðar út á landsbyggðum, það þýðir þá að það mikil eftirspurn. Já. Og það markaðurinn hann ræði náttúrulega verðinu. Og ef það skortur á húsnæði, að þá eðlilega hækkar verðið. Og það það sem við höfum lagt svo ofur áherslu á, að það nauðsynlegt að sé stöðugt framboð á lóðum til þess að sé hægt að framleiða, svo það myndist ekki skortur. Þetta tekur tíma og þetta náttúrulega hluti sem búið að vera svolítið slæmt ástand, verður það að segja, að það hefur að víða á landinu verið lóðaskortur sem hefur skapað þetta umhverfi sem við erum að glíma við í dag. En það má líka segja, kannski á landsbyðinni, hefur þetta verið svolítið öðruvísi vandamál. Það að fasteigna verð hefur ekki náð framleiðslukostnaði, þannig að framleiðslukostnaði hærri heldur söluverð eigna. Það líka slæm staða. Og það eins og bara hér á Norðurlandi til dæmis. En þá má vel að segja að það sé hér á Akureyri sem að þetta hefur svona staðið undir sér eða þannig mætti að orðið komast. En svo ef við förum út fyrir Akureyri þá hefur bara staðan verið mjög erfið. Og ég tek nú hatt minn ofan af fyrir til dæmis eins og á Dalvík. Það sem að þeir tóku upp á því fyrir nokkrum árum og felldu niður lóðugjöld til þess að reyna að hvetja til framkvæmda. Þannig að það ekkit svona endilega físilegt fyrir fólk að fara að byggja víða út af landi út af þessu ástandi að byggingakostnaðin hærri heldur en raunvirði hússins síðan á almenn markaði. Já, það bara staðan sem við séð í dag, nema sé að finna einhverja aðra leiðir til þess að framleiða húsnæði ódýrara, koma með einhverja nýsköpun eða nýja hönnun eða einhverja nýjar leiðir eða aðferðir. Það verður alltaf að skoða allt saman. Og það það sem við höfum verið að leiðbeina okkur félagsmönnum til dæmis, að það að hafa gott utanumhald, hafa gott gæðakerfi til þess að auka framleiðina, til að halda framleiðslukostnaði með lágmarki. Og þá vonandi að fara aðeins upp fyrir, sérst að framleiðslukostnaðurinn farið á undir söluverð, þannig að til þess að sé ávinningur af því að framleiða húsnæði. Ég svona að byggja hús, það kannski svona í grunninn alltaf alveg það að steypa upp í flestum tilvikum, en eru mikla tæknir framfærir í þessum greinum? Það hefði nátt verið sagt byggingabransan að það væri mikil afturhaldsemi í byggingabransanum. Það verður nú bara að viðkennast að þessu umræði hefur verið sterk, en það eru svona mikil nýsköpun á mörgum sviðum. Í byggingariðinaðinum og það á nú kannski einna helst við svona sérstaka greinar innan byggingariðinaðins en aðferðin yfirleitt svo sama, það þarf sökkul en hvort að hann sé staðsteiptur eða fluttur í einingum, það hefur verið þróun á því og það að mati margra það hagkvæmara að kaupa bara fórsteiptar einingar og nota sem sökkul, þannig að menn eru alltaf að leita leiða og reyna að finna sem hagkvæmustu lausnir. En hvernig stendur á því að Íslendingar eru svona mikið fyrir að steypa upp hús, hvað með timburhús? Já, það náttúrulega
hvað sé, aðstæður okkar hafa ofta tíðum kallað á það að það sé kannski auðveldara að steypa hús og minna viðhald, segja sumir. Ég þor ekki að segja til það, svo kannski líka bara að timbur er nú að nánast, er næst í 100% innflutt og oft á tíðum er gengið ekki hagstætt og timbur á dýrt. Nú lítur timbur að lækka og það gengi. Þannig að ég veit að menn að skoða þann póstinn, hvort það sé hagkvæmt að snúa þessu við, steypa sökkul, steypa plötu og hafa svo timbur hús og ná. En hvað með svona einingahús, það er nú... eru til versmiður sem að framleiða einingar og svo sem, en heldur þú það fara eitthvað svona upp á næstu árum? Já, ég hef trúið á því. Miðað við það sem að hönnuður hafa verið að kynna svona síðustu misserin, að það er svona einingaframleiðslu hús sem er hann að vera að tala að flytja bara inn tilbúin hús, svona eins og sumir segja IKEA hús, en við alveg getum framleiðt þetta hér, en við þurfum alltaf að flytja inn efni í það. Það breytist ekkert. En akkur þá ekki bara framleiða einingar hér eða fullbúna einingar, þá menn ég ekki einingar veggi, heldur bara fullbúin hús sem við getum flutt. Þannig það ýmsa leiði til og ég veit að þetta það sem menn að skoða. En mér hugnast vola vel að horfa til þess sem við sjálfur getum smíðað, sjálfur getum framleitt, hvort sem það eru einhvers konar einingar innan hús vegna veðurfars á Íslandi, nú eða byggt timburhús á staðnum, það er líka möguleiki. Og það tekur ekkert voðalega langa tíma. En hefur það ekki líka mikið breyst svona núna á tiltölulega fáum árum hverju það eru sem eru að byggja í raun og veru? Nú það svona, ég frekar svona fasteigna fyrirtæki eða satt, fjárfestinga fyrirtæki sem eru að byggja? Jú, það er mikil breyting og mikil þróun í því. Hvort þú sé jákvæða en neikvæða, alltaf ég ekkert að dæma hér. En ég er náttúrulega talsmaður svona ef ég tala út frá mínu persónulegu skoðan. Að ég er húsmiðmeistari og ég horfði nú meira til rómantíkurinnar þegar hérna, byggingavertakinn var að byggja og hérna, vildi losna svo við íbúðarnar hratt og hélt á náttúrulega bara því verði á eigninni sem hann þurfti. Það sem að margir eru að tala og ég þekkja nú ekki alveg til hlítar og þóna ekki alveg að fullir það, en margir eru að tala það allan í fjölmjölum, að þessi fjárfestingafélög sem eru núna og komin inn í bransan séu að byggja upp mikið massa á húsnæði og í einhverjum tilfellum að sita með það til að vona að íbúa verið hækki. Og þannig eru svona aðrar hvatir heldur en rómatíski verktakin, byggingavertakin var með hérna árum áður. Þessir aðilar hafa greinilega líka auðveldir að leiða fjármagni. Ég gerði það könnun í ganni mínu fyrir hvað tæpa ára síðan. Þá fór ég í fjármálastofnun og leitaði eftir fjármögnun á verki. Ætlaði að fara að byggja 20 íbúða fjölbýri og ég er húsnæðismeistari, ég er búin að byggja 10 húsa og núna ætlaði ég að fara að staða aftur. Þetta var tilbúið dæmi, notabene. En ég gat fengið fyrirgreiðslu og 14,3% vextir á framkvæmdaláni sem ég kalla bara okurlán. Fjárfestingafélögin er að horfa á þetta með allt öðrum hætti. Þau fá miklu meiri og betri fyrirgreiðslu, hvort sem þau þurfa að framkvæmda lán nú eða setja peningi í það sjálf. Og þau eru ekki að gera þessa kröfu ávöxtun. Þannig að þetta búið að skekkja mynstrið að mínu mati mjög mikið. En svona, ég bara svona í lokin stuttu, þú sérð væntanlega fram á að byggingakrana vísitalan hún haldist svolítið hátt uppi næstu árin. Já, það er náttúrulega eftir og spurning hvað menn eru að horfa í, sko, þetta alveg en byggingavísitölu eða byggingakranavísitöluna. Ég sé fram á, ef við horfum hérna á Norðurlandi til dæmis, að þá mun verða mikil byggt á næstunni. Og það sem er gleðilegt, það er eins og ég hef nefnt áður að nágrann sveitafélögin eru komin á stað. Það er ekki mikið að vísu, hefur ekki verið mikið byggt af sérbýli. Þetta er mest bara á öllu landinu verið að byggja fjölbýlishús. En ég sé þróun ekki á höfuðborgarsvæðinu að byggja sérbýli en út á landi. Þannig að það er jákvæð þróun. Hvort að byggingakrönunum fjölgja því að nú er allir komnir í eitthvað stifta flekamót og annars líkt. Það má vel vera en gefur hún. Er það rétt vísitala? Ég veit það ekki.
Við sjáum til. Friðrik Ágúst Ólafsson hjá Samtökum iðnaðarins, þakka þér fyrir komuna hingað í föstudagsþáttinn. Takk samlega.